Myen mung ningbaw General Aung San hkrat sum mat ai nhtoi hpe mahta nna, Hpakan ginra a mung masha ni gaw shawng lam ginra hta asak ap nawng mat ai PDF share shagan ni, Myen hpyen gumshem dap hpe ninghkap n-gun madun ai hta asak si sum mat ai mung masha ni hpe myit dum hkungga ai hku nna, July 19 ya shani myit dum hkungga masat masa lamang galaw ai lam chye lu ai. Lamang hta asak ap nawng mat sai share shagan ni, Myen hpyen gumshem dap a lata hta zingri sat kau hkrum ai mung masha ni hpe myit dum hkungga masat masa lam galaw ai sha n-ga, KIA, PDF, NUG hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi awn zinlum ai hta grau nna awng dang lam lu na matu hte, gasat poi shagu hta awng padang dip la lu na matu, tsun marawn jahtau let, shawa n-gun madun lamang mung galaw ai re. Hpakan ginra kata masha hpawng chyawm let shawa ninghkap n-gun madun ai lam galaw na matu, Hpakan htwi uk rung ni tsun wa ai majaw lai wa sai bat mi jan, Hpakan ginra kata shawa n-gun madun lamang gan jahkring da ra ai re hte, ya bai matu galaw sa wa ai n-gun madun lamang ndai hta, Myen hpyen gumshem asuya hte seng ai rung ni sa du je bat ai lam gaw n nga ai ngu, lamang hta shang lawm ai mung masha langai tsun ai. Hpakan ginra mung masha ni gaw Myen hpyen gumshem dap ni, mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai kaw nna, shawa ninghkap n-gun madun ai lam matut manoi galaw nga ai majaw, Myen hpyen gumshem asuya kawn, Hpakan ginra hta phone internet line ni hpe dingyang pat shingdang shatsang nga ai re hpe, shi sawk amun tang madun da ai.